Nikum 2018 lio ah khan ka hawile pahnih he Bonham kan rak tlawng i cu kan tlawn pa ahcun hlei sau pipi kan tanmi an um i cu lakah a sau bikmi hlei pakhat cu a min ah Horizon Bridge tiah an ti. Cu Horizon Bridge cu Denmark ram kan khualipi Copenhagen in Sweden ram i khualipi pakhat a simi Malmo karlak i an donhmi hlei a si. 95 lio khan sakhram an rak i thawk i 99 khan rak dih a si. Natein thonghnih kum lawngah khan hika Denmark kan siangpahrang nu le Sweden ram i an president nih onnak an rak tuah khawh. Cu hlei cu a sau lei hi kilometer 8 tluk hrawng si. A kauh lei hi meter 24 a kau. A san lei hi meter 250 tluk hrawng a sangmi si. Fian deuh i hngalh kan duh si ahcun atu vawleicung i hmanthlak tambik a simi The Golden Gate Bridge nakin khin meter 30 tluk hrawng a sang deuhmi hlei a si. Cu hlei cu dot hnih in an tuah i a tanglei kam hin tlanglawng kal i a cunglei hin motor kal. 2017 khan hlathlainak an tuah i cu hlathlainak ning cun thong 20 le ti hrawnghrang hi nichiar te motor a kal peng ti si. A caan hmaan tein tlanglawng ai citmi minung thong 14 hrawng nih khat ah an peng ti si. Hi a biapi ngaimi hlei pakhat a si. Cu vialte lakah ka khuaruah a ka hartertu pakhat zeidah si ti ahcun cu hlei tang ahcun rili si. Cu rili ahcun timbawng ngan pipi in thil an phur i thil ram khat le ram khat an i kuat tawnnak ah seaport pakhat zong si tikah zeitindah hi hlei hi tung tampi kan bunh a si ahcun timbaw kal khawh ṭung lai lo an ti caah zeitindah an tuah ti cun timbaw kalnak kha cu an zuah i a cung in thir in an khih tikah cu hlei cu fek tein a dir khawh ti kha a hmuh khawh si. I cu thirhri pawl cu zei bantuk dah an si ti si ahcun a chungah wire hme tete in fonh komh komh i ngerh chihmi si. Cu wire hme tete cu hri pakhat ahcun thong 18 in thong 20 karlak an um ti si. Cu bantuk hri 140 nih cun cu hleipi cu a cunglei in a tlaih tikah fekte cawl lo tein a dir khawhnak si. Cu ka hmuh le cangka in zeidah ka lung chung a rat tiah cun the power of togetherness timi a bu in rian ṭuan tikah zeitluk in dah hmual a ngeih timi kha ka lung chung a ra cang. A bu in rian kan ṭuan tikah kan di a riam, kan i nuamh lawng si loin teinak tampi kan tuah khawh, kan hmuh khawh. Thirhri hme tete pakhat te lawng a dir si ahcun kha tluk i a ritmi hlei le motor te pawl hna kha zeitihmanh in dirpi kho ding a si lo. Sihmanhsehlaw an i komh, an i komh, thong 18 in thong 20 karlak an i komh i kha bantuk 140 nih hleipi kha tlaih tikah hlei kha fek tein a dir i a cunglei ah tlanglawng le motor thilri pipi an kalmi a tuar khawh lawng si loin thlichia zong an tuar, ṭauvo zong an tuar, ruahpi sur le nilin vialte zong kha fek tein an tlaih khawhnak cu pakhat le pakhat kha an i komh dih caah a si. Keimah ka nunnak zongah kum 13 kum 14 leng hi Baibal sianginn ah caan ka rak hmang i kan hawile hna he, kan sayate hna he, kan professor hna he a kan hruaitu vialte he zeitluk nuam in dah khua kan rak sa i zeitluk in dah pakhat le pakhat thazaang kan rak i pe i zeitluk in dah kan nunnak kan rak i chiamton i kan zumhnak, kan ruahnak vialte ai thleng ti kha ka ruah tikah tampi thazaang ka la ṭhan. Atu ah Denmark ah 2017 dongh lei khin ka rak ra i Denmark ram hi Laimi tlawmte lawng kan umnak si. 1500 hrawnghrang lawng kan umnak si i cu ahcun Khrihfabu hruaitu hi CCADK tiah an ti i cu tangah cun Khrihfabu pahra lawng an sa. Vawlei lei i hruainak hi CCDK ti si i cu nih cun vawlei lei vialte kha an kan hruai. Mi tlawmte sihmanhsehlaw Laiholh ah kutte zongza tiah kan neih bantukin Khrihfabu pakhat le pakhat, minung pakhat le pakhat nih kan sian tawk, kan si khawh tawk, kan van i pekchanh i kan van i komh tikah tampi teinak kan hmuh khawh i naiten zongah ramdang a ummi ca US, Australia le a dangdang caah cun chim awk tlak si hmanh hlah seh law kannih Denmark ram i khua a sami mi tlawmte caah cun i nuamh ngai awk a si tiah ka ruahmi thil pakhat cu nai Palewa zongah tingzaleng kan bawmh khawhmi a si. Cu ve bantukin cun kan ngaihchiat caan ah siseh, kan i nuamh caan ah siseh, chungkhar pakhat cio ah kan zohkhenh ti cu CCADK le CCDK an si. Tahchunhnak ah Laitlang lei in kan nu kan pa, kan hawikom hna le kan chungkhat rualchan hna an thih tikah a kan ṭhutpitu le kan hnemtu an si. Hika ah kan fa kan naule hna ṭhitumnak puai an tuah tikah a kan tawlreltu, a kan nuamhpitu cu CCDK le CCDK an si. Chin Amyota nih miphun pahnih hna kan tuah tikah a kan tawlreltu le tlang a kan tlaktu cu CCDK ṭhiamṭhiam an si. CCADK le CCDK an rianṭuanmi, an tuah cangmi le hmailei an tuah dingmi an i tinhmi vialte cungah kai lunghmuih tuk. Nangte nihin ni ah zei bantuk community ah dah na um? Mirang pawl nih bia an neihmi cu divided we fail, united we stand tiah an ti. Pakhat le pakhat kan i pehtonh khawh lo, kan i komh khawh lo si ahcun duhsah tete in a tuan maw tlai kan sung lai, kan ṭio lai. Asinain kan i komh si ahcun fek tein kan dir kho peng lai. Nihin ni ah miphun huap in harsatnak tampi kan tong lio caan ah Tedim, Falam, Hakha, Matupi, Kanpetlet kan dihlak in Chin ah pakhat kan si timi lungput in pakhat le pakhat kan i komhmi ka hmuh tik thazaang tampi ka la. Laiholh zongah kan neihmi cu innchungkhur kha thurual thlu lo paamnak, khua thurual thlu lo ṭionak tiah an ti tawn. Nihin ni ah a bu in rian a ṭuanmi, a bu in ai kommi kan si caah lunglawmhnak tampi thazaang tampi ka la. Mirang pawl nih bia an neihmi cu rang tein kal na duh si nangmah lawng kal. Asinain lamhlapi phanh na duh si ahcun a bu in kal. Nihin ni ah lam na.